Gel! Anlamıyorsun sen, bırak! Sen karışma, içeri gir! İçeri gir! Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Ya yeter! Ya yeter Allah! Ya yeter! İçeri gir! İçeri gir! Ya bırak! Ya yardım edin! Vurma ya vurma! Ya bırak yeter vurma! Kız sesi bu. Sizin evden geliyor lan. Elçinin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Dur çocuğu. Lan senin bunu ya. Ne yapıyorsun lan? Ceyhun kalk ayağa. Ceyhun! Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Tekican. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arını, kovanını, balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih mahallende münasip... Sen karışma içeri gir! İçeri gir! Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir! İçeri gir! Kız sesi var. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Kırpalım çocuğu. Lan senin bunu olmaz. Ceyhun! Gel buraya ya. Lütfen yürü lan Tekican. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız basıp gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Şu an var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan hadi. Oğuzhan aracının olayım ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arını kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf.
Bunlar jimnastiğe girmişler, aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcınalı. Al bunu Nezih Mahallem'de Minas. Sen karışma. İçeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir. İçeri gir. Yardım edin! Vurma ya vurma! Ya bırak yeter vurma! Kız sesi bu. Siz nereden geliyor lan? Elçinin sesi mi lan o? Lan Ceyhun. Asıl bir çocuğu. Ne yapıyorsun lan? Ceyhun kalk ayağa! Ceyhun. Bak. Gel buraya ya! Ya yürü artık gideceğim! Lan Ceyhun. Kardeşim. Bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuş. Ya Ceyhun. Oğlum burası Ergene Meydanı. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan Arıcı'nın oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Şimdi arını, kovanını, balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmişler. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de Minas... Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğimde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Kız sesi mi? Siz nereden geliyor? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun! Kırdım çocuğu. Bırak beni, bu ölümüne susamış, ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni, konuşma. Burası Ergene Meydanı. Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır, bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız, basın gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım, vallahi bırakacağım, dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Şu an var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdık bana buradan. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Lan gel bitir lan. Gel lan hadi.
Olsa aracının oğlundan kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanına balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Tuhaf. Bunlar jimnastiğe girmişler, aletli jimnastik. Kimin lan? Olsa harcında mı? Al bunu Nezih Mahallem'den. Biraz. Sen karışma, içeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf, en son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ya. Gerek yok kardeşim, sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir, içeri gir. Yardım edin! Vurma ya, vurma! Gerçekten vurma! Kız sesi var. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Ceyhun! Bak! Gel buraya ya! Ya yürü artık gideceğim! Ya Ceyhun! Kardeşim bırak beni, bu ölümüne susamış, ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni kardeşim! Ya Ceyhun! Oğlum burası hangi meydan mı? Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben elçini almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum, hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun, sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Ulan var ya, sabrımın sonundayım ha, ağzını burnunu kırdık bana burada. Hadi uzan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin ol. Gel bitir lan. Lan gel bitir, lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğlundan kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arını, kovanını, balını ya. Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Tuhaf. Bunlar jimnastiğe girmişler, aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'den Minas. Sen karışma, içeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya, havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf, en son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim, sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Kız sesi bu. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Ceyhun kalk ya. Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Dikizcan. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni kardeşim. Ya Ceyhun! Gel buraya. Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum, hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun, sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Ulan var ya,
Sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Lan gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının olayım ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmişler. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih mahallende münasip... Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Kız sesi bu. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun! Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan gideceğim. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Ya Ceyhun! Oğlum burası her yere meydan mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümünü tutamış göstereyim ben sana. Sus lan. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basın geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının olayım ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmişler. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih mahallende münasip... Üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Biri mi bağırıyor? Kız sesi mi? Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun! Bırak beni, bu ölümüne susamış, ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni, konuş. Oğlum burası her yer meydanı. Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde, ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz, hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere.
Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürü diyor işte kız. Basa geçsene lan yürü diyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yürümeye başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın Baros'a gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya. Sabrımın sonundayım ha. Ağzını kırıp bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin yok. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Lan mısın lan? Gel lan hadi. İnsan avucunun elinden kimse beni almış olamaz. Ya şimdi arının kovanla balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ettiniz burada ya. Dur. Bunlar jimnastiğiymiş lan. Aletli jimnastik. Kim lan? Yasa harcın malı. Al bunu Nezih Mahalle'nden Yunus. Sen 맨날 아무리 있는 누가 어디 있어? Umarım gitsenmiş gitmeli. Ara şimdi gitsenmiş. Kıran. Farz. Hayatımızın tek vakkamı da bilmiyorum ben. Allah Allah ayın labına bak mezara almış. Zaman başında dayanamazmış gelmiyor. Onu işte anlasın. Onları ifade ettiğime durup şimdi bana burayı dikilmişim. Hazırda. Hadi bana baktık kılımı sağa meyen olsun bas. Hayır Allah. Hani hepsi söz çıkıp dinle geçer abinin önüne devam. Mama. Sana sen mal yatmacı kır vallahi mı dışarı yağmurun yapar. Ha işte su hiç namaz. Ay böyle ya lan sinek masamızı kız. Çiğ böyle yine. Neden öldürün işte. İmam Brunner kargıya. Ay. Ne diyorsun şunu kadar süren olmuş değil mi bak. Akrufam desinmiş bir önenas. Ya yaman işte abi. Nereye gidin ne gelmeyecek. Edesini be edesini lağımını siz gidin karım koş. Nasıl şeydim önüm emrim. Müskin lağımı. Hayır abzını şey ne de lamu. Ha herek hayır abzını şey ne durumuz. Tamam ay. Nasıl sana sen bile çocuğusun muymuş gelmeli sen gel. Ama gibi gelsin bu. Benim karım başına diyorsun susun oraya bir şey olmaz. Susan biliyor. Oh benim karım. İşte bak. Bu işler. Hadi ne vuruyorsun ya? Hayır ben. Ne yap? Ananı bir ses işte. Bu ses. Hadi sesiymiş. Nicht gas. Ich merke mich geregt. Also, wenn ich drüber dran schicke, und das hier muss nicht. Fahrdan ama. Hayır o sokak vakada var. Hayır abi kendi girer gibi benim resim böyle değilmiş. Üzerimde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman etraf en son böyle hissettim. 15 kişinin arasında bulduk kendimizi. Ha, gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Dedim daha ne? Kız sesi bu. Gençin sesi bu. Burak beni bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Burak beni sen gelsene buraya kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Şişsa sen de. Ya bak. Sizin burada ne
ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahallede benim evimin önünde ne işiniz var? Çok merak ettim sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye geldim herhalde ben elçin almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam elçin bunları sonra konuşuruz hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben. Elçin yürü diyorum hadi. Hangi yürümüyor işte kız basıp gitsene Allah yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varsa gelin gitmek istiyorsa hiç beğen al. Soğan yap. Sabırın sonundayım ha ağzını bunu kırdım oğlum ya. Hadi ulan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin yok. Gel bitir lan. Lan gel bitir lan gel bitir. Hadi lan sen. Gel lan hadi. Sen aracı olayım ben kimse bana yanlayacağım. Şimdi arının kovanla balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ayırttınız burada ya. Şimdi sevmiş o halinde şimdi sik kimin amına. O sarcını alıp al bana diyeceğim halinde. Biraz. Sen karışma içeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir. İçeri gir. Kız sesi mi? Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Kırpalım çocuğu. Lan senin burnun olmaz ya. Ceyhun kanka ya. Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan gideceğim. Ya Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası ergeğe meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Şu an var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin ol. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Ulan aracının olayım ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcınoğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de Minas. Üzerinde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman Allah'ım en son böyle hissettiğimde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok artık. Sakin. Kimse senin var
Ben de kardeşim. Bırak beni bu ölümüne susamış. Ben ona susuzluğuna gideceğim. Bırak beni konuşacağım. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Senin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçsin benim evimin önünde ne işiniz var? Çok merak ettim sizin mahallenizde de evinizde de. Gelmedik herhalde ben Elçin almaya geldim. Sana böyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Hadi yürü ya işte kızmasın geçsene Allah aşkına be ya. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seçmeyen al. Ulan var ya. Sabrımın sonundayım ha. Ağzımı kırpamalarımda. Hadi ulan. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin yok. Gel bitir lan. Lan gel bitir, lan gel bitir. Gel lan sana. Gel lan hadi. O zaman ödenin oğlumda kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanı ballı ya Allah Allah. Ya benim gibi adamın kavgayı burada ya. Dur. Bunlar jimnastiğe girmişler aletli jimnastik. Kimin lan? O zaman balı. Al bunu verdiğim alemde. Biraz. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Kız sesi bu. Nereden geliyor? Elçin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Ya yürü lan Temican! Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası ergen mektanı. Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak, sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçsin. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene. Lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Şu Allah'ı yap. Sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin yok. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Gel lan hadi. Oğuzhan öğrencinin oğlundan kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arını, kovanı, balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ettiniz burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan öğrencinin oğlu. Al bunu Nezih mahallenden. Münas... Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi. Ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Ya yeter! Ya yeter Allah! Ya yeter! Ya bırak! Yardım edin! Vurma ya vurma! Ya yeter vurma! Kız sesi lan. Siz nereden geliyor? Elçin sesi mi lan? Lan Ceyhun!
Kırdım çocuğu. Gel buraya ya. Ya yürü lan gideceğim. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onu susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuş. Ya Ceyhun! Oğlum burası her yer miydi oğlum? Sen gelsene buraya. Kim ölümünü nasıl sonuç göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallemize de evimize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak, gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Bozuk gitsene. Lan yürümüyor. Tamam Ceyhun, sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Ulan var ya, sabrımın sonundayım ha. Ağzını bunu kırdık bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir, lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Olsa var mı canın oğlum? Ben kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanına balını ya. Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Turaf. Bunlar jimnastikmiş lan, alet bir jimnastik. Kimin lan? Olsa original mı? Al bunu mezgim alemde minas... Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Allah etraf en son böyle hissettiğimde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan? Benim var ya. Bırak beni, bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gideceğim. Bırak beni, konuşacağım. Burası her gün bir dalı. Sen gelsene buraya, kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Lan mahalleye geçsin, benim de evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de, evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin, bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak, gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız basıp gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Lan ben yorulmaya başladım vallahi bırakacağım dayanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor, seç beğen al. Şu an var ya, sabrımın sonundayım ha. Ağzını bunu kırdık bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi, haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir, lan gel bitir. Gel lan sana. Gel lan hadi. Olsan aracayı olayım, kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanına balını ya. Allah Allah. Ya benim gibi adamı kavga ettiniz burada ya. Turaf. Bunlar jimnastiğe girmişler ama ne jimnastik? Kimin lan? Olsa harcını alıp al bunu mezgim alemde minas... Sen karışma, içeri gir. İçeri gir. Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? İçeri gir. İçeri gir. Yardım edin. Vurma ya.
Lan senin bu ya. Ne yapıyorsun lan? Ceyhun kanka ya. Ceyhun. Bak. Gel buraya ya. Ya yürü lan Tekican. Lan Ceyhun. Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının olayım ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının, kovanını, balını ya. Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de münas... Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Biri mi bağırıyor? Ya yeter! Ya yeter ya! Ya yeter Allah'ım! Ya yeter! İçeri gir! İçeri gir! Ya bırak! Ya yardım edin! Vurma ya vurma! Ya bırak yeter vurma! Kız sesi bu. Siz nereden geliyor lan? Elçin sesi mi lan o? Lan! Ceyhun! Oğlum çocuğu. Ya bırak! Ceyhun kanka ya! Ceyhun! Ceyhun! Bak! Gel buraya ya! Ya yürü lan Tekican! Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzluğunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Ergene Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere ha? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçtim. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp geçsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin olsun. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının olayım ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının, kovanını, balını ya. Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan aracının oğlu. Al bunu Nezih Mahallem'de münas... Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var ya. Havada kavga kokusu var ya. Aman ha Traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu? Ya yeter! Biri mi bağırıyor? Ya yeter! Ya yeter ya! Ya yeter Allah! Ya yeter! Ya! İçeri gir. İçeri gir. Ya bırak! Ya yardım edin! Vurma ya vurma!
Eşin sesi mi lan o? Lan Ceyhun! Gel buraya ya. Ya yürü lan Tekican. Lan Ceyhun! Kardeşim bırak beni. Bu ölümüne susamış. Ben onun susuzunu gidereceğim. Bırak beni. Konuşma. Ya Ceyhun! Oğlum burası Hergele Meydanı mı? Sen gelsene buraya. Kim ölümüne susamış göstereyim ben sana. Sus lan sen de. Ya oğlum bak. Sizin burada ne işiniz var ya bir kere he? Bu mahallede ne işiniz var ya? Ulan mahalleye geçsin. Benim evimin önünde ne işiniz var? Çok meraklıydık sizin mahallenize de evinize de. Gezmeye gelmedik herhalde. Ben Elçin'i almaya geldim. Senden öyle bir şey mi istedim ben Furkan? Tamam Elçin bunları sonra konuşuruz. Hadi gidelim. Ya hayır bırak gelmiyorum ben bir yere. Elçin yürü diyorum hadi. Lan yürümüyor işte kız. Basıp gitsene lan yürümüyor. Tamam Ceyhun sakin ya. Bak ben yorulmaya başladım. Vallahi bırakacağım. Dayılanma istersen artık. Tamam. Madem canın varoşa gelin gitmek istiyor seç beğen al. Ulan var ya sabrımın sonundayım ha. Ağzını burnunu kırdırtma bana burada. Hadi uzak. Ben şimdi gidiyorum ama bu iş burada bitmedi haberin ol. Gel bitir lan. Lan gel bitir. Lan gel bitir. Gel lan. Hadi. Oğuzhan aracının oğluyum ben. Kimse bana yanlış yapamaz. Ya şimdi arının kovanını balını ya Allah Allah. Ya benim gibi adama kavga ayırttınız burada ya. Traf. Bunlar jimnastiğe girmiş lan. Aletli jimnastik. Kimin lan bu? Oğuzhan Arıcı'nın oğlu. Al bunu Nezih mahallende münasip